Nkoikaransete iga? Nkoikaranse ase? Aye mbuya ore? Riroba narirorio, Eh, nsaba riroba naki ere? buya. Naki ooo ore nsa iga kwani omonto okogecha? Nkorera kware bono? Nabuga ng'e kanya nsa iga, ndatimoka iga akeigo. Ninki kiaye? Narosia Kwarang'ana ase ababa omanyete inche Inche omokoro omogaso oyo mbwate. nomo ogosamba omanye kobutora na omonto. Igo na omogaso ogwota? Mm. Narosire, nabutukana nare gotagocha aria nabutukana naboa ng'a ekanyera. Oo, lakini shida teiyo. Shida ende nero, kwantebia inche omanyete inche omonto onde agokonya ekenyoro eke by the way. Kobiro nki orankonye gose? Inki ntagokonya? Nki otankonye? Mm, Buna yaani bono igaa, Eh. nkanyanga omobaso oyo otige gonsamba. Mogaso? Mogaso tiga akomosamba, kanya chideka isano orore. Eh, Aya namang'ana a Nyasaye. Lakini nabo nkogotebia yaani richwati ngotaigwere tokoigwa. Tokonya kondama naende omanyete omonto onde agokonye ninche, kemaene ngokotebia ekemaene. Bono nki ki ogontebia ng'a um mbuya ande aye, ng'ai kware gochia otakogenda? Eh eh, inche naye nacha gochekia, na naende nakonyorire paara igaa. Bono. Buna gwansomereire iga, nkonche kware gocheki? Egento nkere nkorengereria. Obwate rigunchara rikogotebia gose ero ekero okonywa gwasirete iga, etukia egotenena okomanya bono nyanchoka noare iga aria. Aa ne chisokoro chigontebia, omanyete ekero oanchete omonto tiga ngotebie by the way, ekero oanchete omonto, ogochia gotara iga chisokoro chiagotebia naki, bono buna saa eye na natete gocha gocha, natete goaka enchera eria eyende, sokoro yaani nanyora oteni agontebia yaya tari gochia abwo ngochia, that's why nachire gokonyora igaa. Naende egento kegontebia ng'aki, nobwate eshida. Taya teri korima ta naki bono ebuku eria egoteba gose Mathayo ikomi na isato, ng'a taya teri korima eh, ng'inyori naye nkoba Tokonya koria ebinto otamanyeti. taya teri korima, nyebeke ekebekerero, taya teri korimigwa, nyebeke ekebekerero abanto bonsi barore, yaani ng'a eng'encho nere egoteba aye genda osome ebuku. Bono iga etaya, etaya Yaani, nekere genchandete igo ekero bono yane. e- e- inamaanisha Esida yago tori konyebeka mbongo nyungu igaa, esida yago nyebeke ekebekerero ngokonye. Naende abanyamorero nki batebete, esida eye nere ekenyamorero kebekire. Ekenyamorero? Gose Ekenyamorero. naki, ng'epro ng'omochando oria obwate, ekero kwanyekwanire ase abanto bande ni kama kwanyekorire, gose ngwachete Ekera esukuru. ekera ki okorora mo ekere bare gosomia konyora narenge esukuru rituko erio, bono. Eshida yabo nereri eye. Eshida yane, nda- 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 ndo yaani ndoche bono ata ninche ngotebi togocha gonkonya. Nigoro ya oboremo boria bwaito. Basi, nabo namanya, namanya aye, nabo na inche omanyete nimanyete ebi kera egento onye, naende riria twakwanete naye riria iga aria, nkarora ng'a toria totageti gen ngotebi gento, nkagotebi nkoubore, ng'aki batebete. Bono ogokorekana na omobokari. Ng'aki batebete karantebie aye, nagotebeti naende ngocha ore kondigia, eh bono inche nacha kokorigia, ng'aki bagotebete. Babo, abanto ekenyoro keria, tari MCA, tari Bono osoro. gaki, omo MCA omo MCA ogosoria gaki na endugu yane. Bono ng'aki, bono oroche ng'aki orachandeke kobwate endugu ya omo MCA. Hauwezi. Riumete kobiro, ekenyoro eke, Tokorera. omo MCA, Otagete korera? omo MCA gose nere ori aye tomorigete iga aria, ak- atokorere egasi. Lakini bono oroche ngochia komotebia ngachia komotebia oria oboremo obo rende naboro oboito nganeri koegwa title deed ninche ng'aneri, amanye gochaka ng'a bono nere atagete emisa. Atagete emisa? Omoisia oria ndamwake omoro. Ngomoaka aye tiga aye Inche nagotebirie igo okoba gwatebire nomoerio manya inga intwe torochi damu na intwe totari mogochi korwana, bono inche na oyogo bono ogochi komorwania. Omendo, omendo ambekererete iga, gochaberi, gochaberi ng'a nere aunty yane. Lakini lakini kumbe omanyete chibesa nabo chigonchora abanto, omanyete bono oboremo bore omanyete aroche ne chibesa nabo chigonchora omonto. Bono gochaberi ribaga nonya akombwati isiko nere babwateranete na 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 osoro batagete yaani ni kama bono timbwati na kama bono naubire okoboko gwateba. Monto taiyo ogonkonya. Oboremo boria baba tiga ngotebe. Inche buna Natebire nagoakera. buna ati ati tinkoegwa oboremo ng'a okoba sijui nyoe inche na omwana omoiseke. Aye na omwana omoiseke naende tosogete. Eh, bono omanyete tiga ngotebe. Bono buna inche, buna buna inche mi minto iga aria torochi minto iga aria, omoisia oria ominto buna buna oroche buna riria acha akorete echeche iga aria, akagenda aga akaonia oboremo, narenge riria narenge amasamba kwerende gochia subukia. Naki Omoisia oria. akonia oboremo atari gokobora? Inche bono gose nachete nkanyora omanyete oboremo bwaito mbo mbori bonene embura. Ngacha nkanyora omoisia oria oonirie oboremo boria bwete akagora epikipiki, epikipiki eria ekagenda agaa ekamachia komoitera roche maate aria gose na abaiseke aria go, moisia oria ominto lakini nere tiga bono Gose roche gwateba chimbwati gwateba boremo gwateba emusie no endugu yago. Bono Kama endugu endugu yane. yago gose ne ninki gwateba Naba na nabange endugu yane gose na ecousin yane, bono ecousin yane gose nabange endugu yane, oria na endugu yane bwana, oria nimwakere esimi saii, saii mwakere na akobwata, tekogenda missed call Bono. immediately. Buna kwarorire omanyete aye naende ndoche bono ndache gokonya. Inche nkogokonya, mao bono nabo tokeire oirane buna Nabo okwenda bono monkwanere abamaete eri twakwanete nere iga eng'onso b'emisanto namoiraneretie bobe. Sometimes nere totebe ng'a ati hasira ni hasara. Bono. Bono tiga ngotebi iga egento togokonya, baba omanyete inche, inche ntagete koirana egento keria nare gogotebia. Torochi omoisia oria ominto buna aonetie oboremo boria inche omanyete seito oboremo mboi, inche nonye saii ng'ise gokwa, gose na egento eke ekenyungu eke kiane nkonywa keng'ite, inche ndoche ng'a gose na ekanisa ndatindekwe. Omoisia oria aonetie oboremo bwonsi pi, mpaka yaani nayanyora nare goteba ng'a ase togotindekwa, akaonia oboremo bwonsi pi, bono oboremo ntegemeete by the way nobo. Bono egento ogokora iga, gokong'ancha mbe omosacha ogo oboremo boria tori bwego bwonsi. Kobere gaki manya ima aye bono gose okarogire omonto okorogete airetwe na amache. Gose aye na omosacha nabaganeri konywa omong'ina. Ebinto biachenchiri saa hii serikali Naki bwana. bono ndakorete kwani intwe nabaindi? Saa hii ebinto biachenchiri, saa hii gose bono ng'a ore mino, gose oboremo naye bono obwate, bono naye gwatigaire. Gaki noe Eh, ekenyoro bono naye baba gwa- bagotukumia naye gwa- togoakwa esani. Naye gwatigaire iga aria, oboremo boria okore, gose to gose toboni, togende tokogora ang'ao. Nakio ntete kogotebia. Bono gaki. Tiga aye ngotebe. Ng'ai ngocha gotindekwa. Kora iga, ninche toise toise goteba buna ati ng'a ati bono ng'a ng'a bono onkonye ng'egwe oborimo alafu bono nkoire iga aria, Ong'ire. nkoire, eywo nonye twachia Nkonywo goakwa nkonywo esani. nkonywome. Tiga aye gose tiga ngotebie twachia goakwa esani bono togokora iga, onkonye nkonyore oboremo boria, ntagete kogoaka seri juu, gose nimbere iga aria tingokorera ebitina igo mpaka. Naende bono oche barore naki ng'a naye gwankonya, omanyete nabo amang'ana mogokora egesunte emache amanyekane, omanye ng'a naye gwankonya. Lakini bono barwe bamanyete iga aria, tekonyara. Bono ogonkonya, nkonya oboremo boria, nkoeagana kago, elfu ishirini iga. Nabo okoge Elfu irenga? ishirini. Ekero nagokonyire, koboni gose kobo. Ogonkonya mbonyore, ekero nabonyorire ng'onie alafu nkwe elfu ishirini, nigo chibesa echio chisaine, nintakwa oboremo iga aria gose naro tamenye amo. Elfu ishirini? Eeh. Menta chibe fifteen ngokonye. Fifteen? Tokore iga. Fifty, fifteen, fifteen na twenty. Twelve. Yaya 25, yaya tari Ah, fifteen. ah, rora oyo. Se 20 gwateba okong'a? Gose nagotebi 20 eh, bono gwateba nkomente 15 Eh. bono okoba gwanchire gwanchire gonkonya bwango bande ochi nario twaendereti bobe bobe gose naki, naende buna obwate enkoro engiya. Omente. Chibe 12. Omente korwa 20 chibe 12. Eh, oroche aki oroche nari na nakwenerete bobe riga aria alafu naende gwanchire gonkonya gose tobwati enkoro Igo engiya. omente 20 plus 12 chibe Ah, naye akange esabu eywo buya. Kero torochi 20 ere igaa, 20 ere igaa, 15 ere igaa, 20 ere iga iga, 15 ere iga iga, 12 ere iga. Oroche neri erang'e gocha iga iga, gocha igoro igaa, Igo 12. neri erang'e gocha iga iga, gose 12 nge eye, 15 20, eye 20 erare gochia aria, 12 erare na okoboko ekogenda, Lakini lakini eye 12,000, 12 ere gocha, 12,000. 12,000 ere gocha iga iga, ere gocha igaa, Igo 12,000. Eh, Tari bo? natebire ng'a ase eng'encho bono narure obwate nkore endagera, okomenta chibe 12. 12,000. Mh, besa engiya. 12,000. Eh, bono alafu oruke iga, oruke iga iga bono okogenda ogotaka bono to bono agachuba, Eh. ogotana agachuba buna akaiga. Eh, eh. Okoria Igo ebinto bo- biago buya, Igo bono, okogenda ase gwateba ng'a kaa abana aba eki indi bakoria. otagete koboni, kwanyorire omonto okoboni, okobogora. Omonto, omonto noche gari ase nanyomire iga aria, omogaka nare iga aria obwate chirandi. Igo ntweri, yaani chire kasi. Oroche buna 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 kwanza buna nkonyora oborimo buna rero iga nanyorire. Mambia omonto oyio namotete buna omororo ochire ime ritajiri, ritajiri, buna akong'a iga twelve. 12,000. Cash money, atari mpesa, obaise goakerwa esimi na Yaya, abanto baria buna Mpesa yaya ri chi chi inche ntagete oching'e kasi mpesa nabo bare safaricom erang'ibere. 12,000 cash. Cash money. Aye bono egento ogokora, Mm. gose gwateba mo aye gamba na omo MCA nkorere buna emechie ende egokora, ndamborere ingo ndamborere ekwende eywo nyore obore buna nkonyora, Tari ng'a- nimbwate omogori. Tari ng'a maambia, gose nsayi. Nsayi. Edeal. Edeal. Aye kora ki? 12K, 12,000 12,000. cash. 12,000, tari 100. Ah, oroche bono nakomentire korwa bare mpaka 12. Aye tokwana ase. Eh? Okorigete magoro. Thanks. Ng'obira, ase ngwanchete.